Isiginnaartutit aallakaatitassiamut nutaamut isiginnaarluarina. Ateqarpoq Unnuk Manna, tassaallunilu tassa Unnuk Mannamiit marlunngornikkut sisamanngornikkullu aallakaatitaligassarput. Unnuk Manna tassaavoq piorsarsimassuseq nunatsinnilu pisut sammillugit aallakaatitassiaq. Immikkoortunut marlunnut avitaq katillugu minutsinik 55-inik sivisussilik. Aallakaatitsivitsinni pulaartoqaatigaluta ilanngutassianik takusaqartassaagut, sinerissamiillu aamma oqaloqateqartassalluta. Nalunaaqutaq 18.30, tassa arfineq-marluk qeqqa aallartittassaagut. Qanorooqareeraangallu immikkoortup aappaa aallakaatittarumaarpoq. Unnuk Mannalu tassa immikkoortumi siullermi nunatsinni eqqumiitsuliortut nunattalu pissarititai atorlugit suliaqartartut sammissavagut. Pulaartugut siulliit maani issiaqatigaagut, ujaqqat nunatsinneersut atorlugit pinnersaasiortartoq Harald Johnsen aamma inuiaqatigiit oqaluttuarisaanerat kulturiallu pillugu ilisimatusarsimasoq nunattalu pissarititaanik nammineerluni suliaqartartoq Erika Nielsen Bååth. Tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa oqaatigisinnaavarput aamma qanorooqareerpat akit qaffakkiartorneranut tunngasunik sammisaqarumaaratta. Taamaammat pulaartugut aperilaarusupppakka. Ukua ulluinnarni immaqa pisartakkagut tassami nerisassallu, uku naatitat, immui immussuillu, assigisaallu, imaluunniit kaffitiillu, sorliit ilissi eqqoriarsinnaamisigit, sorliimmita akitsornerpaappat? Uanga maluginiakkanni immussuit akitsortorujussuupput immussuartortorujussuugatta, marloriaat sinnerlugu akeqalernikuupput, kiisa eqqarsartalerpunga immussuartorpallaarunnaassalluta. Illimmi Harald? Kaffit taakku ulluinnarsiutigit ila akia qaffakkiartortussaapput. Tassa taakkua oqarusunngilanga massakkut sorliunersoq tassa. Qilanaartuutigiinnarsinnaavarput qanorooqareerpat taakku sammiumaaratsigit. Siullermilli Maalip issiaqatigisaa qilaatersortartoq Kuka Fleischer taaka. Kuka, tassa illit isiginnaartitsisartutut namminersortuuvutit. Aallakaatitsivittaatsinnut tikilluarit. Ja. Tassa qulleq ikileruttorpat. Qulleq ikinnissaanut suut atortarpigit? Soorlu massakkut uku ikummatikka. Tassa issuatsiaat ipeqqanik taagortagaat iperarivakka. Taavalu una iginneq. Tassa massakkut pisiassaammata ajornannginnerujussuummata. Ja. Pisiat oliat, rapsolie atorpara aamma. Iginnertut. Arlaatigut aalajangersimasumik periuseqartarpit ikileraangakku? Qanoq? Ja, soorlu ipeqqat, ipera atugassakka ataatsimoortissinnarlugit. Taava akornisigut soorlu imannak ikeriaannanngorlugit inissilaarsinnarlugit. Taavalu iginnera iginnililaarsinnarlugit. Imannak iperaq iginnililaarlugit. Taava ikiffissaatigut ikittarpakka. Tipigit. Uku aamma nassarnikuugatit. Suu. Aajuku aamma ukalli anai. Uku qulaanerliit suummita avakua? Uku tassa soorlu assigiinngitsuupput pingasut, uku ukalli anaat, taavalu issittup orpigai. Taavalu uku qulaanerliit ukaliusat. Aap. Taakku aamma iperarineqartarput ukulu soorlu massakkut atugakka. Aajuku ataanerliit ipeqqat issuatsiaat. Taavalu issuatsiaat najunngaartut taavalu qunersut. Ja. Ja, issuatsiaat assigiinngitsut. Torrak, tipigit. Tassa isiginnaartitsisartutut namminersortuuvutit, ilisarnaatigilluarlugulu, ammaanersiortoqartillugu aallarniisarnerit, taava qilaatersorlutit, qullermik ikitsillutit, assuuteqartarlutillu alutornartunut massakkut soorlu takusinnaasatsinnik. Ilinnut taanna qanoq isumaqarpa? Isumaqartorujussuuvoq. Siulitta piorsarsimassutsikkut pingaartitai, inooriaasiat, nukinnik aamma aallerfigisarakkit, aammattaaq soorlu tikilaarsinnaaneri, qivialaarsinnaaneri, qamannga misigissutsikkut, soorlu anersaakkut, qanoq oqassaanga? Qanilaartitsisoq. Ja. Suu. Torrak, aamma ataqqinaq taamatut kulturitsinnit attasseqataanerit. Nå, tassa massakkut, Kuka, qujanaq. Unnuk manna aallakaatitseqqaarnitsinni tassa qullermik ikitsissinnaagavit nuanneq. Qilanaarutigalugu eqqaasinnaavara naggasiinitsinni qilaatersorumaaravit. Nuanneq alutornavippoq. Qanoq ippa takullugu qullermik ikitsisoq? Nuanneq aamma aallarniinnera taamatut kusanaq. Alutornarpoq. Aa. Tassa ilissi suliassat tikippallaartinnagit, eqqumiitsulianik kalaalerpaluttunik taavalu pinnersaasianik nunattalu aamma pissarititaanik, sulianik soqutiginninnik annertusiartortut aamma malunnarpoq nunatsinni. Ilissi aamma maluginiarpisiuk tamanna? Una malunnartorujuuvoq annermik nunatta avataaninngaanniit isigineqarniariartarnerit ukua pinnersaasiat. Uanga malugisorujussuuara nunatsinneersoq ima soqutigineqariartorneq ingammik nunatsinni. Soorlu puigorneqartutut innikuugamik ingammik uku sammisartakkakka atorunnaarneqarnikuullutik qulleq atorneqaqqilersut inuusuttunut malunnartorujussuuvoq taava imminut kulturitsinnut soqutiginnikkiartornerput ukiuni kingullerni annertusiartornera nuannertorujussuuvoq, alutornartorujussuuvoq, soorlu puigukkagut utertinniarlugit aallarteqqittugut. Tassa nunatta pissarititaanik ilissi atorluaallusi suliaqartarpusi illit ujaqqanik pinnersaasiorlutit, qanoq, iverutit, ujammit assigiinngitsut suliarisarpat illillu qeqqussat assigiinngitsullu aamma imaattortarluni. Kikkunnit pisiffigineqarnerusarpisi? Uanga soorlu sinerissaminngaanniit saqqummersitsigaangama sunngiffinni soqutigisat ingerlakkakka taava aataga ima katersugassaqaleraangama saqqummersitsisarpunga. Sinerissaminngaanniit illoqarfimminngaanniillu atorluarneqartorujussuupput uanga uku ima suliarisartakkakka. Taava aamma aasaq Tivolimeeqqammerpunga tuniniaallunga. Nunami allami qallunaallu assut soqutiginnittut maluginiarpakka. Taava kalaaliinnaasarami soqutiginnittut kalaallisut allattornikuugakkit ima oqarfigitittaqattaarpunga tuluttut qallunaatullu allassagikka ilaanai taamaakkami. Taamaammat malunnarpoq aamma nunarput soqutigineqariartornera malillugu aamma uagut pigisagut assut soqutigineqaleriartortut. Illimmi kikkut? Uanga turistiginerusarput kisianni aamma Facebookikkut qupperneqarama, qupperninni pissarsittaajunnaarpoq. Wow. Tassa suliassinnik nassalaarnikuuvusi, immaqa Harald siulliutilaariarutsigu. Taakku suuppat, oqaluttualaakkit. Ukua tamarmik Kalaallit Nunaanninngaanneerput, ujaqqat pinnersaasiassat. Taava ukua Sylvitai allaminngaanniit piniartarpakka. Piniartarneri sivisulaartorujussuusarput qaammat pingasut marluk. Taamani sivisutseqartarput. Ujaqqat aappalittut pilerineqartorujussuusarput. Tuttupitsit imaluunniit rubinit. Ukua qalipaatigissut aamma Grønlandit imaluunniit tamakkua aamma. Alutornaq. Erika? Uanga misileraaginnaavittarpunga imaat. Isumassarsioriarlunga soorlu imaat, internetsimi allani. Ukua nassatakka Seerup assigiinngiiaartut una, niviarsissat tikiusaq imaat qajaasat taavalu imaattoq kuanni. Inneruulat qajaasallu nassarpakka. Taava ukua imaat niviarsissat safti una Seerup atorlugu qalipaallunga imaat sioraasat qalipariarlugit naasutaanik pinnersarlugit taratsu aamma taamatut. Taava maannakkut niviarsissat sikkerama taakkua pisorujussuakka siuliani inneruutat. Taava aamma kaaginut pinnersaatissat aajuku sananikuuakka. Niviarsissat ukua Seerup piliakka iginnaajorpakka igitsinngitsorujussuuvunga imaat, tamaat atorniartarakka kaniinut allaat. Taava ukua aajukua qullernik ikitsissutissat marluk assigiinngitsut nassarpakka. Kisianni aamma niviarsissat ukua imaat, amittukujoortai bomuldisanngortarami aamma siuligut qullermik ikitsissutigisarsimagaat takuakka ima orpikka ikani takutippaa aamma ukaliusallu. Maluginiarakku ima qullermik atuisartut maannakkut amerlatsikkiartortut taamaammat aperisartut asiliarsinnaanngitsut amerlagamik katersisinnaanersunga taakkua aamma katersisalernikuuakka. Taava uani takutinniarlugit naasut assigiinngitsorparujussuugamik imaat nunatsinni inuussutissagissut, orpikkat, avalequtat, imaat imaattoq pilutai, nerlerit nerisassai, qajaasaaqat, amerlasoorujussuugamik tiiliarineqarsinnaasut taavalu imaat katsorsaatitut atorneqarsinnaasut vitaminigikkami mineraligillutillu. Siornatigut atorunnaakkat maannakkut imaat misissortorujussuuakka suunukua, sunik akullit qanoruna iluaqutaasinnaasut. Taava tiiliarisartakkakka ukua assigiinngiiaarluni akullugit pivakka. Taava maannakkut aamma pisalernikuuakka arnanut tulluartut imaluunniit timimik saliitit immikkoortorlugit tebryggeeqanni atorlugit. Ineriartorterujoorpakka allat aamma isumassarsiorfigalugit soorlu feriaraangama isumassarsiorlunga qanoruna taakkua iliortut taava uanga qanoruna aamma torrassarsinnaagikka. Una aamma una isinut seqqittaa soorlu sapigaqarluni imaluunniit iserlulluni panerpallaarluni naasuara isigissaa atorlugu ima imaattuliornikuuvunga isinut. Una taava quliu ima qeqquatalu nerleri nerisassai uani takutitakka qaputsitsisarami, hobåndimi iluarlutik ima nujaginnarlutik aamma taakkuninnga akusalernikuuakka. Ineriartorterujoorpakka. Alutornaq. Tassa aamma assinik takusaqalaassaagut suliassinnik, suliassi assiginik aamma tigusaqalaarnikuugatta. Nunanimi allaneersut paasigaangamikku Haaralli soorlu nunatsinneersunik suliaqartartusi qanoq qisuariartarpat? Turistit imaluunniit makkua Facebookikkut ingerlaartikkaanni. Kalaallit Nunaat upperisinngilaat ujaqqamik taamaattunik pisikki. Soorlu rubinit imaluunniit tattupit akimmersut tamakkua kusanartunik takigaangamik eqqumiillertarput. Qanoq taama oqarluinnarani. Ikittorujuit tupattarput. Taamani kusanartigisunut ujagaqaratta. Uunga kalaallit. Oqarluinnarani akimasuuvugut. Tassa alutorisarsimavoq aamma qalipaatai allanalaartut. Ja, tassa massakkut alutornavimmata taakkua allamut saalaartussaassaagut. Tassa inuit atueqaqatigiittarfiini aamma arnarpassuit akornanni soorlu iverutit uku atukkakka aamma kalaalerpaluttut malunnarput aamma naggueqatitta soorlu suliaat atorneqarneruleriartortut. Nuannarineqangaarmatalu allaat aamma inuuniutigineqarsinnaallutik. Paarnannguaq Titussen Nuummeersoq 2020-mi qatanngutiminik annaassaqarpoq. Siornatigut iverutiliortarnikuunani decembarimi aliasunnerpaaffimmini allamut saasarniarluni iverutiliortalerpoq. Ilikkarluariaramigit 2022-mi suliaminik Facebookimi quppernermini tuniniaasalerpoq. Suliani soqutigineqarluarmata Kapisillip amianik misileraalluni iverusiortalerpoq, 2022-milu namminersortunngorpoq inuuniutigilikkaminik. 2024-mi aasakkut takornariartaatit talittarfiisa eqqaani tuniniaavissaminik iluatsitseriarami tuniniaalluni misiliivoq. Nunatsinneersut ujaqqat, saarngit, umimmaat tuttullu nassui atorlugit sanaluttartut suleqatigalugit naggueqatitsinnit isumassarsiorluni iverutiliortarpoq. Aammalu avittat atorunnaartut killorlugit iverusiarisarlugit. Parnannguullu oqaatigaa ujaqqanik nunatsinneersunik saanernik nassunillu iverusiat takornarianit soqutigineqarnerusartut. Parnannguaq ukioq manna juulimi allamik suleqateqarluni Nuup illoqarfiata qeqqata ungasinngisaani pisiniarfeeqqamik ammaavoq. Ilanngullugulu oqaatigaa naggueqatigut maanga tikikkaangamik aamma suliaanik soqutiginnilluartartut kiisalu aamma suleqatigisinnaasaminik Kapisillit amiinik suliaqartarnermigut attaveqaateqalersimalluni. Kusanaq alutornaq. Tassa Visit Greenlandimit Linda Kleist tamassa. Aasaq tassa qaangiukkiartorpoq. Ilissi takornarialerisutut aasap ingerlanerani takornariarpassuarnik naapitaqarnikuuvusi. Kalaallit suliaannik soqutiginninnerat annertusiartorpa? Tassa malunnarpoq apeqqutigineqartartut taakku annertusiartortut. Aamma ila ukua takornariat tikittart nunatsinnut piorsarsimassutsimik soqutigisaqartigigamik. Taavalu aamma uku pinnersaasiortart, sanaluttartullu aamma piorsarsimassutsitsinnik annertoorujussuullutik. Malunnartumik taakku soqutigineqaraluttuinnarput. Torrak. Illimmi isumanni tamakkuninnga soqutiginninneruleriartorneq sumi aallaaveqarsoraajuk? Uku soorunami inuit attaveqaqatigiiffii social mediani aamma taaneqartartut taakku aqqutigalugit aamma ilisimasaqarneq tamakkuninnga annertusiartorami. Takornariat maaniisimatillutit, amerlanertigut aamma social mediatigut arlaannik saqqummiisarput oqaluttuarlutik. Tassani aamma soorunami soqutiginninneq annertusiartorluni. Kisianni aamma nunatsinni takornariaqarneq eqqarsaatigigaanni, takornariat affaat missaat nunatsinninngaanneerput. Imaappoq illoqarfimmininngaanniit aallartartut amerlasoorujussuupput aamma. Taava kalaalerparujussuit aamma nunatsinni angalasut pisiortortarput. Taava tassa nunat allaninngaanniit kisianni aamma innuttaasut pisisartut amerlasoorujussuupput. Torrak, taamaasilluta aamma imminut tapersersorpugut. Immikkut maluginiagaqarnikuuit aalajangersimaqqissaartunik, kalaallit suliaannik piserusuttartut, ja. Assigiinneq ajorpoq. Aamma qanoq ittut saqqummiunneqarneri, nittarsaaneqarneri, pilerisaarusiorneqarneri apeqqutaasaramik. Amerlasoorujussuit nunani allaninngaanniit takornariat malittarisassaqartarput nunaminnut suut iserteqqusaanerlugit. Ersarissumik taakku soorlu nuisanngikkaangata ilai tunuarsimaarsinnaasarput. Kisianni makkua soorlu pinnersaasiakujuit immaqa iverusiat allallu, sapangaaqqanik qanoq sanaat taakku ingerlalluartartorujussuupput. Taamaallaat ukua soorlu saarnginik sanaat immaqaluunniit arlaannik aminik sanaat taakkua tunuarsimaarfigineqarnerulaartarput apeqqutaallutik suminngaanneernersut. Nunap ilaani tamakku iserteqqusaaneq ajoramikkit nunaminnut. Taava taakku eqqumaffissaasorujussuusarput. Aamma tuniniaasartutut taakku eqqumaffissatut imaatertarparput. Eqqumaffigeqqusarparput tamakku tungaatigut. Ilisimatillugit taamatut. Taavami nunaqavissut nammineq suliaminnik tuniniaasartut takornariallu ataqatigiinnerusumik immaqalu eqaannerusumik ataqatigiissaarneqarnissaat eqqarsaatigalugu arlaatigut nukittorsaasoqassamaarpa? Tassa pitsanngorsaasoqartuaannarsinnaavoq. Ukua takornariartaatsinnik tikittartut eqqarsaatigigaanni nittartagaqarpugut travel trade-imik atilik. Tassani takuneqarsinnaasarput soorlu takornariartaatsit qaqugukkut tikissappat. Taava piareersaasoqartartoq nalunngilara immaqa illoqarfiup minnerumaani annerumaaniluunniit aamma taanna atorluarneqartarpoq. Tassani taava piareersaasoqakuttoorsinnaavoq ilaa saqqummiussilluni Nalunngilara takornariartaatit tikikkaangat nuisasi ingerlaannaq soqutigineqartartorujussuusut. Takornariartaatimiilluta misiginikuugatsigit taakkua ingerlalluartorujussuullutillu taakkua saqqummiissaat. Soorunami allatigut aamma ataqatigiissaarineqarterisinnaavoq. Nalunngilara maani soorlu nalittarfiit eqqaani ukua tuniniaasartut takornariartaatit tikinnerani aamma ammasarneri soorunami aamma sunniuteqangaatsiarnikuuvoq. Kaammattorusunnarpoq illoqarfinni allani aamma taamatut soorlu pilersitsisoqarsinnaanissaa, ataatsimoortitsinerilluni immaqa aamma. Torrak, tusarluarnaq. Linda, sulilluarnissannik kissaappakkit. Inuit aqqusinermi naapitagut nunatsinneersunik sulianik pisisarnerlutik. Illit kalaallit suliaannik soorlu iverutinik, sanalukkanik, eqqumiitsulianik imaluunniit nunatta pissarititaanik pisisarpit? Ajoraluartumik naamik pisinneq ajorpunga. Kusanartaqaat kisianni pisinneq ajorpunga. Sooruna? Asukiaq imatut eqqarsaatigivallaarneq ajorakkit. Ja, pisisarpunga. Sooruna? Nuannarinerusarakkit. Ja. Suut pinerpoq. Immaqa aamma tapersersuiniarlutit? Ja, taanna eqqarsaatigisarpara annerusumik. Tapersersuerusullunga aamma qalipatanik soorlu. Naa, akuttusarpoq, nammineq sanasinnaavunga. Aamma nammineq assigiinngitsorpassuarnik sanasarpunga. Taava kisianni kammamma qeqqussat taakku panerteriarlugit immaqa aserortikkanik timimmut iluaqutaammata pisiffigisarpara. Naamik. Sooruna? Imatut eqqarsaatigivallaarneq ajorakkit. Makku immaqa takornarissat pisiarinerusaraat naatsorsuutigisarpara. Kalaallimmi suliaasa suna immikkuullarequtigiva illit isumanni? Nunarsuarmi angalasarpunga, aamma qanittumi angalaqqammerpunga. Allanik taamaattunik takusassaqanngilara assingusunik. Immikkuullarittorujussuupput. Imatut nassuiassagakku, apeqqutaatillugit suminngaanneernersut, taava qanoq sanaanersut, soorlu assersuutigalugu, Saarullip sunartaanerput tulleqqitiliarisarpaat qanoq tukaataa paasiakka torraqaaq. Taavalu Ukalip amia meqqi tulleqqitiliaralugit kusanartaqaaq. Qalipaatai, qalipaatigissaartut, soorlu tassami uummaarisussillit. Tassa taakkua uannut tunnganerusarput. Soorlu uanga nammineerlunga mersortorujussuusarpunga. Annoraaliortarpunga, timmialiorlunga taavalu aamma annoraartaa ingerlallugu. Avittanut misilinnikuuara kisianni imatukuluuvoq aallartippara kisianni naammassinngilara. Aamma mersorsinnaavunga, assigiinngitsorpassuarnik sanasinnaavunga. Tassa immikkuullarequtaat immaqa aamma allanalaartarmata. Ja, soqutiginartorujussuupput, assigiinngitsorpassuit misilerarlugit aamma nuannertarpoq assigiinngitsunik tamakku eqqumiitsulianik saqqummiigaangamik, soqutiginartukuluusarput. Soraluaqarama eqqumiitsuliortoq Aasianniittoq. Taassuma tunigaangakkit taakku atortarpakkit ilaatigut. Suu. Arlaatigummi una kalaallit suliaasa soqutigineqaleraluttuinnarnerat malunnarami. Taanna sumi peqquteqarsoriviuk? Immaqa mittarfik internationalinngornera ammarnera nunamut allamiut tikerarneranik saqqummeraluttuinnarlutillu pigamik pisiortortut. Tammajuitsissaanik pisisartut amerliartoramik nuannequtaavoq. Maluginiarpiummi aamma soorlu kalaallit suliaat massakkut aamma soqutigineqarneruleriartortut? Ja, assut. Taannartaa malunnartaqaaq. Soorlu aamma suleqatit akornanni malunnarpoq. Tamanna sumi peqquteqarsoriviuk? Assut kia. Sunaasimanerpoq. Tassami nuannerusarunarpagut soorlu Danmarkimiluunniit kalaaliugaluarluni kalaallit suliaat tassa. soqutiginarnerpaasarput. Isumaqarpunga imaattoq, takussaaleraluttuinnartut inuusuttut utoqqasaat imaluunniit inersimasut soqutiginnikkaluttuinnarneri aamma tamakkununnga assigiinngitsunik sanasartut ikiliartorneri aallaavigalugit. Kalaallit suliaasa soqutigineqaleraluttuinnarnerat suminngaanniit peqquteqarsoraajuk? Taanna akiuminaatsippara imaassinnaavoq aamma takornarissat ikiliartornerat malitsigalugu soqutiginninneq alliartortoq. Imaassinnaavoq uanga nalusannik aamma kalaallit namminneq pisiortortorujussuit. Taamaalluarsinnaavoq. Ja, assigiinngitsorpaaluit takuagut aamma ilissi takuneri qanoq ippa, qanoq igaasigit? Soqutiginaq. Immersornarpoq, isiginnaarlugit nuanneq soqutiginaq. Taava aamma. Aa. Ilissimi soorlu kalaaliullusi taamatut nunatta pissarititaanik suliaqartarnersi ilissinnut qanoq isumaqarpa? Harald. Uani isumaqartorujuuvoq taanna. Ukua soqutigisat aallullugit imminut upperigaanni taakkua tikinneqarsinnaapput. Soorlu aallaqqaammut kukkutaalaarninngivit atorneqarsinnaasarput kukkunerit kisianni tullissaani misileqqitta taava anisaqatsigut. Soorlu aallarteqqaarnialerama ukua Iveritit, uummataasaqqat, kukkusaarlugit mikisarinngatsinikuugakkit taava tullissaani sanaqqikkama aingillat. Taamaammat kukkunalinniitaasarpoq. Qahuukkulluunniit aallartinnialeraangat. Uanga imaatut terapit atortarakku soorlu asimi naasunik katersillunga suliarigaangakku malunnartarama eqqissineralugit nuannaralugit uannut tunniussisorujussuit ima. Ilaanni ingattarseraangama allaannginarluni naasut arlaatigut attaveqarfigalugu imaattorlugu. Taamaammat qeqqussat aamma katersoraangakkit taamaattarpoq. Suliarissallugit uannut nuannertorujussuupput. Kisianni aamma taanna ima ilinniartuullunga opgaveliarinikuusanni sooruna uagut nunatsinni pigisagut atunngippallarigut. Una ima, qanormaanna, alapernaaneq suunukua uagut pigisagut sumut atorsinnaapput, suna inuussutissaq imaattorpaa sumut atorluarsinnaapput. Taamaammat imaattortorujussuuvoq, soqutigisorujussuuakka, taama misissorujuuginnaavittarpakka ima taakku. Uannut nuannarisorujorujussuuvoq, eqqissinarisorujussuuakka ima suliaralugit. Qasuersaatitut atortarpakka. Qanormi pilersaaruteqarpisi immaqa siunissaq eqqarsaatigalugu? Uanga ilaanni pilersaaruterparujorujussuaqartarpunga kisianni ilaanni ima aamma taamatut ingerlarujuuginnarlunga. Aamma apeqqutaasarnermut naasunukua suut nunatta pissarititaanik tunniussinnaasai suuppat ukiut manna. Taava taakkua qanoq atorsinnaavakka. Siornatigut eqqarsaleraluarpunga immaqami namminersortunngoruma taakkuinnaat ingerlallunga kisianni ima takorloorpara immaqa namminersortuusalluni inuussutiginiarnissaa aamma ilungersunalaassasoq taama ukioqalereerluni inuusunnerisuuguma. Kisianni tassa ingerlaterujoorpakka ineriartortillugit pilersaaruteqarujussuarpallaanngikkaluarlunga. Kisianni soorlu maannakkut Tivolimi akiniaavugut siornali alliartuaalaarnera malunnarpoq soqutigineqarnera annertusiartornermik. Taava soorlu aamma uannut imaat, qanormi akisussaaffiliilluni annertunermik suliaqarnissamut. Harald illimmi? Asik, takorluugaqarpallaartinngikkalaarpunga kisianni soorlu suleqateqarneq takorluugarisaarpara tuniniagaqateqarlunga soorlu. Immikkut soorlu inuk ataaseq arlaat tuniniagaqatigalugu. Taava takorluugaannaajunnaanngitsoq siunissami neriutigaarama taanna. Uku ujaqqat piniartarnerat aamma qanoq oqassanerpoq. Qanittuagissaarneq taanna ujaqqat piniartarneri piniaruminaatsigami soorlu taamatut. Nassaariuminaallutillu kusanartumik. Erika Nielsen, både Harald Johnsen, qujanarujussuaq tassa pulaarsinnaagassi, siunissamilu ajunnginnerpaamik kissaappassi. Qujanaq, qujanaq pulaartikkatsigu. Tassa Qanorooqareerpat aki qaffakkaluttuinnarnera sammissavarput, maannalu Kuka Fleischer naggasiilluni qilaatersussaaq. Qilaat ingerlavinni, qilaat ingerlavinni. Heya, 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 uummareqaaq. Heya, heya, heya.